Fesgur magah Shogah. Neònach Neònach. Príomh scialach Naidheachdan nó cadúine ar bhí gláil páist an Núbain is an Airgead a Togial do Clann an Néis. Ha gadíú ha zac ac yn hen ydw fi fiach yn leim hadys idd car y clach gydidach a chasan. Ach gymi orsbynach hanel y dolga ichyd hanel y fios fasg y leim chw orsti cw. Ha dŵl eich dyn ydych yn edrych y dachga i dash. Hanne zac y fain y heri fi trang y fiachan ni Airgead a Togial. Ha elen yr fi trang y begerach is i y nŵl na cegich yn bigeice y ric y son caharnus. Ha neoch y gidach y tîn hwgyn gyda gyda sawn y chwri unta y nad y siwgar. Agus gadíú nach rád chlásta. Neis y glwsyd y ddyrst, chan yle dol na siar, ag dwnia sy'n bi ele chwla sy'n mi ein cwtsigyn y fa stigtio an y cryf, agus dwnia ele y fa blipa balachyn na nŵt yn hein. Mae ha siwsio yn nŵl i fi gwael páist an Núbain is an Airgead a Togial fiach yn byw i'r Faic. Sy'n gwyf ma ha na Neònach Neònach.